Stuðningur NATO-ríkjanna til Úkraínu verður stóraukinn, sögðu leiðtogar bandalagsins á fundi sínum sem lauk í Madrid í dag. Bresk stjórnvöld hafa heitið milljarði punda í hernaðarstyrk og ætla einnig að auka útgjöld til varnarmála. Iðnaðarráðherra segir lögleysu ríkja netverslanir með áfengi hér á landi. Skýra þurfi lagarammann frekar til að koma í veg fyrir að íslenskum fyrirtækjum sé mismunað. Nokkur hundru manns komu saman á Austurvelli í dag til að sýna samstöðu með hinsegin fólki í Noregi og mótmæla vaxandi fordómum og aukinni hatursorðræðu. Formaður skipulagsráðs borgarinnar segir hundleiðinlegt að borgarlína frestist allt að 2 ár. Forstöðumaður verkefnastofu borgarlínu segir að fyrstu áætlanir hafi verið fullbjart sínar. Hjólhýsabyggðin sem verið hefur á Laugarvatni í hálfa öld verður leyst upp. Sveitarstjórn Bláskógabyggðar tók ákvörðun það í gær. Gott kvöld. Bandaríkin og Bretland ætla að bæta verulega í hernaðarlegan stuðning sinn til Úkraínu og í sama streng taka leiðtogar annarra ríkja Atlantshafsbandalagsins. Leiðtogafundur NATO lauk í Madrid í dag og þar hefur Björn Málmquist fréttamaður staðið vaktina undanfarna daga. Björn, það var búist við miklu af þessum fundi í Madrid. Hefur hann staðið undir væntingum? Mér sýnist að flestir leiðtogar aðildarríkja NATO hafi gengið þokkalega sáttir frá borði og það sem hann kannski stendur eftir er þessi djúpa og einarða samstaða, allavega opinberlega, sem að leiðtogarnir hafa sýnt bæði í orði og á borði núna með Úkraínu. Innrás Rússa í Úkraínu hefur að sjálfsögðu verið í forgrunni alls sem að rætt hefur verið á þessum fundi síðustu 2 daga og reyndar löngu áður. Þið afsækið lætin hérna í umferðinni í Madrid. En þetta segja líka á sama tíma og þeir vita að almenningur í ríkjum þeirra, Bandaríkjunum, Bretlandi, Þýskalandi og annars staðar, fer bráðum að finna fyrir auknum kostnaði vegna þessa stríðs, hækkandi eldsneytisverði og hækkandi hitunum kostnaði. En síðasta lota fundar leiðtoganna hófst í morgun hér í Madrid og við fengum sérstakan aðgang að upphafi fundarins og vorum þar þegar leiðtogarnir gengu í salinn. Við sáum til dæmis Joe Biden, Bandaríkjaforseta, ganga þar inn með Jens Stoltenberg og heilsa Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands. Þeir tveir sátu við hlið Stoltenbergs svona í hásæti á fundinum. Aðrir leiðtogar sambandsins sitja svo hringin í kringum þetta rými sem er hérna í ráðstefnuhöllinni í Madrid. Við sáum einnig Katrínu Jakobsdóttur, forsætisráðherra Íslands, með sínu fólki á sínum stað í salnum. Við hlið hennar var Viktor Orbán, forsætisráðherra Úkraínu. Við heyrðum í Katrínu stuttu eftir fundin og báðum hana að meta niðurstöðuna. Katrín, svona helsta niðurstaðan af þessum fundi að þínu mati? Það er auðvitað mjög margt að gerast á þessum fundi. Það er verið að samþykkja langtímastefnu fyrir bandalagið til næsta áratugar. Það er auðvitað verið að svona endur skoða í raun og veru viðbúnaðin innan bandalagsins vegna stríðsins í Úkraínu. Það er auðvitað verið að stóra auka viðbúnað hér í austur hluta Atlantshafsbandalagsins. Þannig að það er líka stór ákvörðun. Og svo í þriðja lagi er auðvitað búið að taka ákvörðun að bjóða Finnland og Svíþjóð velkomin í bandalagið. Þannig að þetta eru náttúrulega 3 mjög stórar ákvarðanir sem hver og ein verðskuldar heilan fund. Það var talað að þetta er tímamótafundur. Stendur það undir nafni? Já, það gerir það, myndi ég segja, eins og sjáum á þessu. Og það eru auðvitað margt sem hefur í raun og veru ekki fengið inn í svona næga athygli bara vegna stöðunar í Úkraínu. Eins og svo staðreynd að við erum að setja loftslagsmálin inn í langtímastefnuna sem er auðvitað stórmál, eitthvað sem við Íslendingar höfum talað mjög skýrt fyrir á undanförnum árum. Það er verið líka að leggja aukna áherslu á jafnréttismál inn í stefnunni sem er annað sem við höfum talað fyrir. Þannig að það eru margar fréttir að þessum fundi. Auðvitað er þetta svona, þetta er alltaf svona ákveðin spennuþrungin stemming en um leið auðvitað er þetta gríðarlega mikil samvera þessara þjóðarleiðtoga á 2 dögum þar sem fólk nær að spjalla gríðarlega mikið saman líka á millifunda. Þannig að sko óháð öllu öðru þá er þetta líka gríðarlega auðvitað góðu vettvangur til að skapa tengsl við aðrar þjóðir. Síðan þetta er alltaf bara áhugavert að kynnast öðrum þjóðarleiðtogum. Ég hef nú stundum sagt í grín að þetta er fólk sem hefur gaman á að tala. Þannig að þegar þú setur marga svoleiðis í eitt herbergi þá er mikið talað. Og þú þekkir það á flesta orðið mæta vel?
Já, já, en svo hafa líka verið útskiptingar í ýmsum löndum, þannig að maður er líka alltaf að kynnast nýju fólki. Björn, hvað með Svíþjóð og Finnland? Þau ríki eru vantanlega komin með annan fótinn, sem að segja, inn í NATO. Jú, það er alveg rétt, Heiðar. Það var tekin pólitísk ákvörðun hér að leiðtogafundinum í gær að bjóða þeim aðild. Nú ætla Svíþjóð og Finnland að skrifa undir svo kallaðan sáttmála sambandsins í væntanlega í Brussel á þriðjudaginn, mögulega þjóðarleiðtogarnir eða sendiherrar ríkjanna sem að það gera. Það skal fer síðan til þjóðþinga og ríkisstjórna aðildarríkja NATO. Sum þjóðþing eru þegar búin að samþykkja aðgöngu innkomu Svíþjóðar og Finnlands, til dæmis Ísland og önnur ríki. Önnur eiga eftir að gera það, þar á meðal Bandaríkin, þar sem að þetta fer í gegnum öldungadeildina. Og svo líka Tyrkland, tyrkneska þingið áttir að samþykkja þetta. Það voru með Tyrki sem að stóðu í vegi uppálega fyrir inngöngu Svía og Finna í sambandið. Og Erdogan, Tyrklandsforseti, var nú með svona einhverjar meiningar á blaðamannafundi sem hann hélt hérna í eftirmiddaginn og vildi og sagðist vilja sjá raunverulegar aðgerðir. Annars títi ekkert fyrir þá að fara með þetta mál fyrir þingið í Ankara. Þannig að við sjáum til hvernig það fer, það lítur hins vegar ágætlega út. Nú, Jens Stoltenberg, framkvæmdastjóri, hélt mikinn, stóran og mikinn blaðamannafund eftir fundin, leiðtogafundin. Hann kom svo á sérstakan fund með norrænum blaðamönnum sem að fór fram á norsku og var haldinn hérna í eftirmiddaginn. Hann var til dæmis spurður þar hvort að NATO væri tilbúið að verja Finnland, myndi rússar ráðast þar inn. Og hensikten með NATOs militære styrke jo ikke å utkjempe en krig. Hensikten med NATOs militære styrke å hindre krig, bevare freden. Og i en farligere verden så må vi styrke det forsvaret, den avskrikkingen, og det nettopp det NATO nå har gjort med å gjøre historiske vedtak for å få et enda sterkere og enda mer troverdig forsvar. Så svaret ja, vi der for å forsvare hver kvadratcentimeter av NATO-territorium, og når Finland blir medlem av NATO, så gjelder det selvfølgelig også finsk territorium. Þessum sögulega leiðtogafundi hér í Madrid nú lokið og lífið í borginni róðum að farast í eðlilegt horf eftir að meirinn 30 þjóðarleiðtogar hafa verið hérna í nokkra daga með tilhörandi umferðar, öngþveiti og öðrum og gríðar mikilli öryggisgæslu í borginni. Það verður svo að koma í ljós á næstu vikum á mánuðum hvernig þeirra fyrirheit munu virka gagnvart Úkraínu. Gleymum því ekki að þetta er langvinnt stríð. Flestir telja að þetta muni standa marga mánuði í viðbót. Við höldum áfram að fylgjast með þróun mála þar en látum þessu lokið héðan frá Madrid. Takk fyrir að standa vaktina í Madrid, Björn Málkvist. En velkomin til okkar, Albert Jónsson. Þessum fundi hefur við lýst sem sögulegum. Mm-hmm. En hvað stendur upp úr svona annað en aðild Finna og Svía? Já, eins og þú segir, sögulegu fundur og allir við að svera sammála það. Það sem vekur athygli er, kannski, kemur ekki óvart, en það er lýst yfir því að Rússland sé óvinur bandalagsríkjana í kjölfarinu á sárunar í Úkraínu. Nú einnig kemur ekki óvart þessi mikla áhersla á austur vangin og austur Evrópu, ríkin sem jú vissulega eru landfræðilega næst Rússlandi og Úkraínu og rússlenska hernum. Og þó að það kom ekki óvart, þá er það athyglisverð stefna viðbúnaðurinn mjög mikill. Þá að auka hann verulega, þannig að þetta er trúverðugt, eins og sagt er í fælingarkenningunni og þeir uppfylla skilir hennar að þessu leyti. Þannig að, og svo er þetta sem þú nefnir, Finnland og Svíþjóð, aðild þeirra eru auðvitað stórmerkilegur áfangi í sögu bandalagsins og sögu Evrópu og aðild þessara ríkja með efla bandalagið, þar á meðal á Norðurslóðum sem eru auðvitað áhuga mál okkar. Mm-hmm. En talið um Norðurslóðir, þá nú lítið minnst á Ísland eða svæðið hér í kring í niðurstöðum fundarins. Já, það ein setning í svokalluðu stefnuskjali sem var birt í gær Norður höf og Norður Atlantshaf, en það er ekkit nýtt í henni og hún er mjög almenn. En eins og búið er að nefna að áherslan er auðvitað á austur hlutan og austur vangin, eins og sagt er. Mm-hmm. Það hefur verið talað endurskoðun á þjóðar öryggisstefnu Íslands. Mm-hmm. Hvað telur þú að felist í því? Já, ég tel ekki, ef það talað stríði á Úkraínu, þá finnst mér og hef lýst því áður ekki ástæð til þess vegna að endurskoða varnir Íslands í neinum grundvallar atriðum. Skulum bara muna að
það auðvitað til áætlanir og ráðstafanir sem færi í gang ef menn telja að sú eðlisbreyting yrði á stöðunni að það stemdi í átök stórvelda milli NATO og Rússlands. Og við erum í varnarsamningu mesta herveldi í heimi og hann hefur lagagildi í Bandaríkjunum og samþykktur á Bandaríkja þingi á sínum tíma. Það varnar áætlun hjá Bandaríkja her og síðast því vissi þá hefur landvarnar áðurlega Bandaríkjana þá lagaskildu að staðfesta þessi áætlun á hverju ári af hverju vegna þess að í henni felast verulega skuldbindingar. Og svo skulum ekki gleyma því heldur að Bandaríkin mundu koma til Íslands, Bandaríkin mundi koma í alvarlegum hættutíma af hverju vegna þess að náin tengst milli legu Íslands og öryggis Bandaríkjana. Já, takk fyrir þetta kærlega Albert Jónsson. Og yfir í annað. Fyrrverandi dómsmálaráðherra og núverandi iðnaðarráðherra segir að skýran lagaramma þurfi þegar netverslanir með áfengi séu farnar að skjóta rótum í gegnum erlend fyrirtæki. Netverslanir hafa skotið rótum hér á landi að undanförnu og nú síðast í Gærhóf Heimkaup, ein stærsta netverslun landsins, sölu áfengis í gegnum netið. Þetta gert í gegnum erlend fyrirtæki, því hinum íslensku það óheimilt. Auðvitað finnur fólk lausnir þegar það sér að það sé í raun og verið að mismuna í íslenskum aðlum á þeirra kostnað og Íslendingar eru að nýta sér það í miklu meira mæli núna að vesla af erlendum netverslum. Hún segir mikilvægt að stjórnvöld taki utan þessa stöðu sem upp sé komin og skýri lagaramann. Eða ætlum við bara að leyfa þessu að vera í þessari lögleysu þar sem fólk finnur bara leiðir til þess að gera það sem fólk krefst að sé löglegt hér eins og víða í heim. ÁTVR hefur lagst gegn netverslunum með áfengi. Aðstoðarforstjórinn vildi ekki tjá sig þegar eftir því var leitað og vísaði á stjórnvöld eða lögreglu. Áslaug Arna bendir á að verslunum ÁTVR hafi fjölgað og opnunartími þeirra lengst á sama tíma og vínveitingarleyfum hafi fjölgað. Hún hefur áður lagt fram frumvarp að heimila sölu áfengis á netinu sem og samflokkskona hennar en hvorugt þeirra náði fram að ganga. Litlar og stórar frelsisbreytingar hafa almennt mætt mikilli andstöðu gegnum tíðina á þinginu og tekið langan tíma að fara í gegn. Og þetta er engin undan tekning á því. Áslaug býst við að þetta sé fyrsta skrefið í áttina að frjálsari áfengismarkaði. Við getum ekki tekið fyrir það að erlend fyrirtæki selji áfengi inn til Íslands og það eru að gera það í auknum mæli og Íslendingar að nýta sér það. En þarna eru þetta gríðarlega skökk staða gagnvart íslenskum atvinnurekendum og fyrirtækjum. Og svo spurning hvað fólki finnst. Hvað finnst þér sölu áfengis í netverslunum? Ég held að þessu sé ágætlega borgið almennu markaði ef við bara pössum að við séum auðvitað ekki að selja til ólögra einstaklinga og svoleiðis. En ég svona frekar mikil frelsismannskja þegar það kemur á áfengismálum. Mér finnst það bara mjög eðlileg og ég hef ekkert á mótinni. Og bara svona fínt skref í áttina áfengi í matvöruverslunum. Leitur þú hugsa þér að kaupa sjálfur áfengi á netinu? Já, já, eða bara út í búð. Mér finnst fólk eiga með að selja bara áfengi í búðum og á netinu og eins og þau vilja. Það nú eiginlega beggja blans, mér finnst sko. Þetta getur verið erfitt í suma en fyrir aðra náttúrulega finnst okkur þetta sjálfsagt að maður geti keypt þetta í netverslunum eins og maður geti pantað þetta erlendis frá. Mér finnst það bara allt í lagi, hvar fólk hvar þetta eða þarf að nota þetta. Jafnvel í matvöruverslunum? Þess vegna. Yfirmaður norsku öryggislögreglunnar telur að Sainar Matapur sem skaut 2 til bana og særði 21 í miðborg Oslóar á laugardag hafi átt sér vitorðsmenn. Árásarmaðurinn hefur enn ekki verið yfirheyrður því hann neitar að tala við lögregluna. Í kjölfar skotárásarinnar var viðbúnaður stig aukið í Osló af ótta við að hún gæti orðið öðrum hvatning til ótæðisverka. Yfirmaður öryggislögreglunnar sagði í samtali við norska útvarpið að öfgasinnaðir íslamistar hefðu staðið á bak við árásina. Hann vildi ekki tjá sig hvort hugsanlegir vitorðsmenn væru í Noregi. Dómsmálaráðherrann sagði á blaðamannafundi í gær að hryðjuverkaógnin væri enn til staðar og bað fólk að fara varlega. Og þessu tengt í félög innan hinsegin samfélagsins á Íslandi boðuðu til samstöðufundar á Austurvelli síðdegis í dag vegna árásarinnar í Oslo. Og Sunna Karin Sigurþórsdóttir fréttamaður er á Austurvelli. Sunna, það mátti heyra á ræðumönnum að fólk óttast vaxandi fordóma. Já, mikið rétt. Það var mikið talað bakslag í réttindabaróttu hinsegin fólks og þess krafist að stjórnvöld breiðist við og stemmi stigu við vaxandi ofbeldi og hatursorðræðu. En við skulum byrja á því að heyra hvað ræðumenn höfðu að segja. Í ljósi þess bakslags sem á sér stað í heiminum í dag þegar kemur að réttindum leghafa, trans og kynsegin ungmenna og vegna árásinnar og hinsegin samfélagi Oslo, sé ég út allt
hvernig þessi öfl afturhaldssemi og haturs vill tóka okkur tilbaka til þess tíma, fáfræði og fordóma með lýjina vopni. Bakslagið er þegar komið. Það er að gerast fyrir framan augun á okkur. Það er að henda börnin okkar, úlingan okkar og okkur sjálf. Við, hinsegin fólk, getum ekki mætt þessu ein og óstutt, þó okkur sé margt til listana lagt. Við þurfum að öllu samfélaginu okkar að halda, svo óttin lami okkur ekki og hreki í felur. Já, hjá mér eru skipuleggjendurnir, Ingileg Friðriksdóttir og Páll Óskar Hjálmtýsson. Nú hefur hver sem er fengið að stíga hérna upp á svið og deila sínum sögum. Þetta eru ansi áhrifamiklar sögur. Hvernig svona horfir þetta við ykkur? Úff, það er einhver líkara en á upplýsingaöld sé verið að dreifa kolröngum og jafnvel hættulegum og skaðlegum upplýsingum um okkur sem koma okkur við öllu hinsegin samfélaginu. Og þessu erum við að svara, við erum búin að eiga þetta dásanlega samverustund í þetta saman og í rauninni samverustund líka sérstaklega fyrir Oslo, vin okkar og hinsegin fólk og nágrann okkar. Það var ráðist á þetta fólk inn á bar sem mörg okkar hafa heimsótt, margir íslendingar hafa heimsótt og við þekkjum þetta fólk jafnvel persónulega. Þannig að við vildum eiginlega koma okkur saman, þú veist, peppa okkur saman, en við erum ekki að gera ákveðna kröfur hér á þessu fundi. Já, einmitt. En við erum einmitt að heyra þannig sögur, þetta er einelti og þetta er ofbeldi og þetta eru ungir krakkar sem eru að tala. Af hverju erum við að sjá þetta? Af hverju erum við að sjá þetta bakslag í réttindabaráttunni? Það er bara einmitt, eins og Palli segir, því miður er hatursorðræða að eiga sér stað á samfélagsmiðlum, eins og TikTok, það eru ungi krakkar sem eru að fá rangar upplýsingar hreinlega og það er einhver hluta vegna bæði í Bandaríkjunum það er að gerast í Evrópu, meira sá hérna á Íslandi, erum við að sjá einmitt hatursorðræðu raungerast og það auðvitað bara smitast út í samfélagið og gera það verkum að ungmennin til dæmis sem eru búin að tala inn í dag hafa upplifað einelti, hafa upplifað sig í rauninni bara útskúfuð en við erum búin að vera ótrúlega heppin hérna, við erum búin að vera hérna núna í rúmlega 2 klukkutíma og það er ennþá verið að tala, við erum bara búin að vera ótrúlega heppin, ég held að við höfum fengið örugglega 1000 manns hingað að Vistavöll. Takk kærlega fyrir bara og vonum það besta en látum við svo lokið hérna af Austurvelli. Og takk fyrir það, Sunna Karen. En þá yfir í allt annað. Fyrsta lota borgarlínu frestast alltaf 2 ár. Forstöðumaður verkefnastofu borgarlínu segir að fyrri áætlanir hafi verið full bjartsýnar. Formaður skipulagsráðs borgarinnar segir hundleiðilegt að framkvæmdir frestist. Fyrri vikunni tilkynnti verkefnastofa borgarlínu að framkvæmdir myndu frestast og að fyrstu lotunni yrði skipti í tvennt. Fyrri hluti fyrstu lotu frestast hálft ár. Það er leiðin frá Hamraborg að Háskóla Íslands. Í heild frestast lotan 2 ár. Lota 1 er bæði löng og flókin og nú erum við að reyna púslana saman við önnur verkefni og passa að flæði umferðarinnar borgina og meðan að vera framkvæmna að það verði sem greiðast. Var ekki vitað að þetta yrði svona flókið og tæknilegt? Jú, líklega en ég hugsa að fyrstu svona áætlun hafi verið fullbjart sínar. Þá hefur stríðið í Úkraínu og COVID tafið fyrir afhendingu aðfanga í verkefnið. Og það náttúrulega fyrstalega bara hundleiðir þetta að þetta sé að frestast. Alexandra segir að áætlanir þurfa að vera raunsæjar og þá þurfi að tryggja gott samráð við íbúa. Í stjórnarsáttmála nýs meiri hluta talað að flýta borgarlínu. En það virðist ekki vera ganga eftir. Við ætlum allavega að vinna að því að flýta borgarlínu, það er bara þannig. Þá, þetta er þá í rauninni tímalínan sem við stendur liggur fyrir framan okkur sem við þurfum að reyna að flýta. Það var engin, hvað segir maður, pólitísk ákvörðun að vinna þetta hægar. En hvernig ætlar borgarstjórnin að flýta borgarlínu? Skoða hvar eru flöskuhálsar, skoða hvort að við getum náð einhverju samnýtingu, sjá hvort hvort að við getum náð samlegaðar áhrifum einhvers staðar. Kostnaðaráætlun var ekki uppfærð samhliða en verður skoðuð eftir forhönnun sem á næsta ári. Fyrstu framkvæmdir við borgarlínu eiga hefjast í haust. Það landfylling fyrir Fossvogsbrú en framkvæmdir við brúna sjálfa hefjast 2024. En eru þessar áætlanir raunhæfar? Ég hef allavega góða tilfinningu fyrir þessa áætlanir. Við erum komin í með minni óvissu en áður en tíma áætlanir eru geta breyst. Hjólhýsabyggðin á Laugarvatni verður lögð af. Sveitarstjórn Bláskógabyggðar ákvæði gær að ganga ekki að skilyrtu tilboði hjólhýsaeigendanna, en það væri sveitarfélaginu það óheimilt.
Hjólhýsabyggðin hefur verið á Laugavatni í 50 ár og haft leigusamning við sveitarfélagið nú Bláskógabyggð. Margir hjólhýsaeigendur hafa lagt mikla vinnu í að gera fínt í kringum sig og líka byggt skúra, palla og grindverk. Nú erum 140 hjólhýsi þarna en þau voru tæp 200. Félag hjólhýsaeigenda Samhjól sendi sveitarfélaginu tilboð þar sem það býðst til að greiða fyrir nauðsynlegar framkvæmdir eins og brunavatnir, vatnslagnir og fleira. Sveitarstjórnin afgreiddi erindið endanlega á fundi í gær. Tilboðið var bundið því skilyrði að þetta félag, sem að félagsmenn eru flestir með útruna samninga, fengi að vera þannig áfram í 10 ár og framlengjast síðan í 2 ári senn. Það er atriði sem að sveitarfélagið getur ekki gengið að því að með því að útluta þessu svæði, þá er sveitarfélagið að útluta opinberum gæðum sem að eru takmörkuð og það þarf bara að fylgja ákveðnum reglum um það, hafa valferli, þar sem allir getur bara sótt sem hafa áhuga. Og þetta snýrist líka um það að það hefði sami rekstraraðil á svæðinu. Hann er líka samning sem er rann út. Hrafnhildur Bjarnadóttir formaður Samhjól segir að þessi afar óanægð með það hvernig staðið var að málinu frá upphafi af hálfu sveitarfélagsins og þau séu að skoða betur hvað þau gera í framhaldinu. Hjólhýsabyggðir víða í uppsveitum Árnessýslu, meðal annars í Úthlíð. Það eru brunavarnir Árnessýslu sem hafa eftirlit með því og þeir munu væntanlega bara skoða það líka. En þeir voru búnir að taka út þetta svæði á Laugavatni og upphafi málsins í rauninni. Eða svona á frumstigum kom mjög skýr ábending frá þeim um það að öryggi fólks væri bara verulega ógnað þarna. 50. rampurinn í átakinu Römpum upp Ísland var formlega opnaður í Fjarðargötu í Hafnarfirði í morgun. Markmið átaksins er að setja upp 1000 rampa á næstu 4 árum til að auka aðgengi hreyfihamlaðra að þjónustu verslun og veitingahúsum á Íslandi. Vilhjálmur Hauksson, 13 ára nemandi í Setbergsskóla í Hafnarfirði, opnaði 50. rampinn rétt fyrir hádegi. Vilhjálmur hefur verið duglegur að láta til sín taka í tillögum og umræðu mannréttindi skóla, umhverfis og aðgengismál. Ég veist þetta náttúrulega bara frábært þetta verkefni og heiður að fá að vera svona, taka smá þátt í þessu. Og, hérna, þau með að eiga það að mér fannst mjög fínt aðgengi hérna fyrir frá. Þannig að, hérna, en já, mér veist, allstaðar á Íslandi hérna er þarf að bæta hlutina og hefur það verið þannig lengi og mér er bara frábært að núna loksin sé farið að gera það. Þá ætlum við að líta til veðurs. Það verður áfram hæglætisveður í næsta sólarhringin, hægur vindur og væta með köflum í flestum landshlutum en þó eru líkur á að sólin nái að brjótast fram yfir daginn, þokuloft við norður og austurströndina. Hiti verður 9-16 stig, Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur. Hann fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum í íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Dregið var í undanúrslitin í bikarkeppni kvenna í fótbolta og áttalega úrslitin í bikarkeppni karla í dag. Ríkjandi bikarmeistrar kvenna, Breiðablik, fer í heimsókn á Selfoss og Valur mætir Stjörnunni. Karlamegin verður boðið upp á bæði Reykjavíkur og Kópavogsslag. Allt er til reiðu í Danmörku en þar mun Tour de France hjólreiðakeppnin víðfræga hefjast á morgun. Fyrstu þrír leggir keppninar verða hjólaðir í Danmörku. Og íslenska karlalandsliði körfubolta getur tekið mikilvæg stig með sér í næstu umferð undankeppni HM með sigri og Hollandi annað kvöld. Og þá er ekkert eftir í kvöld nema að rifja upp það sem er helst í þessum fréttatíma. Stuðningur NATO-ríkjanna til Úkraínu verður stóraukinn, sögðu leiðtogar bandalagsins á fundi sínum sem lauk í Madrid í dag. Bresk stjórnvöld hafa heitið milljarði punda í hernaðarstyrk og ætlaði einnig að auka útgjöld til varnarmála. Innanríkisráðherra segir lögleysu ríkja netverslanir með áfengi hér á landi. Skýra þurfi lagaramann frekar til að koma í veg fyrir að íslensku fyrirtækjum sé mismunað. Nokkur hundruð manns komu saman á Austurvelli í dag til að sýna samstöðu með hinsegin fólki í Noregi og mótmæla vaxandi fordómum og aukinni hatursorðræðu. Formaður skipulagsráðs borgarinnar segir hundleiðilegt að borgarlína frestist allt að 2 ár. Forstöðumaður verkefnastofu borgarlínu segir að fyrstu áætlanir hafi verið full bjartsýnar. Næstu fréttir verða í sjónvarpinu og útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is, hann er uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma er lokið, verið þið sæl.